what's his other outfit? Okay, I'm putting that on him. I don't care. Hey internet, it's Jessica and welcome back to Yakuza 7. We're on chapter 10. It is called Justice Tempered by Mercy. Now we have Nanba back, which is really great. But we still have to deal with Bleach Japan over here. Mr. CEO or whatever. Director? What was he again? Yo, Sachan. Nanba, how did you do? I'm going to meet my brother. Oh, he didn't stay? I'm going to check if he's really safe. That's right. But... I'm really glad. I'm going to be honest, I'm done. Well, sometimes there's a good news. That's true. Yeah. でもナンちゃんとここでお別れかな。あいつはもともと弟を探してこの町に来てたんだ。だからもう俺らとつるむ理由がねえ。そっか。Aww, so sad. See, I told you, her and Nanba were gonna be the closest ones. あいつを吐かせることだ。Are we gonna torture this man? Cause I don't know how I feel about that.そんじゃ始めるとするか。ほどいてやってくれ。大声を上げんなよ。変な真似したら容赦なくぶん殴る。Yeah, by hell, that's my face. 逃げようとしてもぶん殴る。聞かれたことに答えなかった。Exactly. ぶん殴る。Or you can take Jungi's guns, whichever. I'm sure he has a couple of guns in his coat. Ogasawara, Anta wa Oumi Rengo to dou tsunagatte nda? Dou shite Oumi no renchu wo jizai ni ayatsuru koto ga dekiru nda? Is he not gonna answer? Kotae nee to dou naru ka? Sakki itta yo na.殴るなんてそんなことなさらずに。はあ、な生ぬるいこと言ってたろこいつは。今頃近江連合はあなたのことを探しているかもしれませんね。ですがそれにはまだ時間がかかるでしょう。あなたの爪を全部剥がすくらいの時間はあるはずですよ、ね。ああ、わお。I knew Jungi would have some methods.お前らのおかげで我が家は焼け落ちた。 Oh damn, the Gomi Jill's not taking any like chances here. それで終わると思うなよ。 Oh god, ugh. 分かったか。じゃあ、オウミ連合との関係話してもらおうか。なんでお前がオウミの手綱を握ってるのか、それからだ。オウミの手綱を握っているのは私じゃない。でしょうね。じゃ、やっぱり都知事が？ああ。Oh, okay. 青木亮。そうだ。知ってるだろう。The young master. 都知事は青木亮って名前を使うようになる前、もう一つ別の名前を持ってなかったか。He knows that if he reacted like that. 隠すなよ。全部お見通しだ。いや、え？ Come on, dude, spit it out. 荒川雅人。なんでその名前を？俺は昔あの人を若と呼んでた。そして若に俺は一と呼ばれてた。まだ登場会だった頃の荒川組でな。やっぱり青木亮は荒川雅人だったんだな。私があの人に会ったのはもう20年近く前。
留学先のアメリカだった。政治と経済を専攻していて、頭の切れる学生って印象だった。名前はその時から青木亮。ああ、もう一つの名はもっと後で知った。車椅子は使ってなかった。ただ前はそうだったと聞いてた。いや、昔はそんなに体の具合が悪かったのか。ああ、なら多分渡米した後治療を受けたんだろう。アメリカでなら未認可の手術だろうが、金さえあれば何だってできるからな。なんでそう思う？アメリカで何不自由なく豪勢な生活をしてたからさ。金持ちってのは一目で分かった。まあそれを見て俺も付き合って損はない相手と思ってたよ。そして卒業して日本に戻った時、俺は改めて知った。あの人が金持ちだと思ってはいたが、そのレベルは想像以上だったということ。そして金を持ってるだけじゃなく、裏社会とも太いパイプを持ってるってことをな。うなるほど金があり、裏の力さえ動かせる。羨ましいほどの環境だ。でもあの人は何一つ満たされていなかった。 That doesn't surprise me. あの人は全く別のものを求めていた。全く別のもの？表の力だ。表の力？世の中には金にもヤクザにも従わない人間がいる。その相手を屈服させるものは表の力こそその答えだと言っていた。I think it's more like an ego thing for him, right? 人気だ。 Because that night on his girlfriend's birthday, he was like humiliated. 幼稚な発想だと思ったが、何も分かっちゃいないな。じゃあ教えてくれ。文字通りの意味さ。日本の民主主義で人気者に勝てるのはそれを超える人気のある人間だけ。他の者が文句を言ってもやっかみにしか聞こえない。なるほどね。人気は金や裏の力じゃ手に入らない。だがそれを手に入れない限り、絶対的な権力も手に入らない。そしてあの人はあるポジションに狙いを定めた。それが東京都知事。そうだ、東京都知事こそこの国で最も人気を効率よく権力に変えられる存在だ。あ？なんでだよ。だったら総理大臣とかの方が偉くねえか。総理は民事党の政治家たちが内々で決める役職に過ぎない。今で言えば民事党の連中が慣れ合いで決めてるだけだ。 I guess that makes sense too, right? 都知事は1000万の都民から直接選挙で選ばれて初めてなれる役職だ。つまり得票数がそのまま権力の大きさを表すわけさ。でも金は国家予算とか総理大臣の方が動かす金は。バカめ。都の予算規模は14兆円。アジアやヨーロッパの一国に並ぶんだ。リアルな人気に支持されつつ法外な金が扱える。これ以上の権力がどこにある？だから青木亮は私と出会った当時からすでに都知事の座を見据えてた。そして私はその遠大な計画のパートナーとして選ばれたんだ。ブリーチジャパンの設立もその通過点に過ぎない。パートナーね、しもべの間違いだろ。大変じゃねえか。若は人使いが荒いからな。First, I'll ask about Bleach Japan. I should take my time and answer, getting answers up. I couldn't read the rest. Bleach Japan を作ったのは若の考えか、それともあんたの？あの人のだ。世の中のグレーゾーンをなくそうってお題目も。ああ、その話を聞いた時は私も青臭い上にありきたりなスローガンだと思った。へえ。なのについてったのは何だ？ただあの人は
荒川組の力と金で最初からある程度の人員を組織できたからな。そこが他の人間にはない強みだった。政治はスローガンじゃない、結果が全てだ。結果が出せる可能性がある以上ついていって損はないと思えたからさやっぱ若はあんたみてえなのを操るのがめちゃくちゃうまいな。頭が良くて金と力に弱い人間ってのよ。ちゃちゃ入れて悪かった。 No, Ichi's enjoying taunting him, I can tell. ブリーチジャパンも結成当初はちょっとした若者の集まりとしか世間に認識されていなかった。もっぱら活動も腐敗の根絶、平等で公平な社会、そういうことをひたすらあちこちで叫び続け、金と時間を使っていた。そんだけ？そりゃ金と時間の無駄遣いってもんだ。俺も最初はそう思った。でもあの人にはその先が見えていた。よく分かっていたんだ、今の時代ってやつをな。今の時代ってやつ？腐敗を断ち平等な社会の実現、確かに聞こえのいい言葉だ。でもそんな青臭い言葉でも懸命に叫ぶ人間を誰も批判したりはしない。むしろ世間は褒めてくれる。That is true. It's a good cover up. Because people can get behind equality and making sure everything is fair and everything like that, right? ことさえもない。そんな若者でも世直しを叫ぶだけで人々に褒められる。 Yeah, exactly. Uneducated youth, some people can be easily manipulated. 何かを成した気になれる。でもそりゃファッションでやってるだけの連中だろ。そこなんだよ。私たちが集めたかったのはそういった輩だった。今の時代そういう人間は吐いて捨てるほどいる。そして予感は的中。そんな連中が私たちの元に集い始め、 He's not wrong though. That's kind of like how society is right now in a way. さらに効率よく集めるため組織の中に桜の女性も大量に用意したよ。 Like, I'm not saying all people who want to do good in the world are bad like these people, but there are clearly organizations out there or people who have this ideology of thinking like, if I say these things, people will follow me, but they don't truly believe in that stuff. Kume, the Yokohama branch chief, exactly the type of guy who would fall for some sweet talk. True! その後、多少の時間はかかったが、It's like on social media, it's very easy to manipulate people, even if you don't have facts. Just say something that people agree on and then they'll like follow you everywhere. ボーナス？グレーゾーンってやつを追求すると、大抵地元の腐った権力者たちが関わっているものでね。そういった政治家や役人は脇が甘い人間が多い。そして同時に金と裏社会の権力にはめっぽう弱い。腐ってる連中はそういうもんだろうな。だからそういう連中に取り入って弱みを調べ上げるのは簡単だった。でも簡単な割に明るみに出れば一瞬で破滅するような裏の情報がたくさん手に入った。それがボーナスか？そうだ。その情報で我々はいつでも彼らを好きに操れる。はっ、まどっちもどっちだな。今ブリーチジャパンのメンバーは何人いるの？全国の支部を合わせれば常駐する人間が500。500か。ただしデモに参加するだけのものなら10万はいる。10万？ That doesn't surprise me either. そのトップにいる人間を君らは今監禁しているんだ。はっ、肝に銘じとくよ。私からも一つ聞いていいか、春日さん。あん？あんたはここで何をしてるんだ？元荒川組なんだろ？ Yeah, that's the part where we don't know why. 私から知事に頼んでもいい。組に戻りたければ。Oh, you're trying to tempt Ichi? No. よく考えてみろ。偉人さんの肩を持ってこの先どうなる？そんな面倒なこと忘れちまったらどうだ？確かに面倒なことになっちまってるな。そうだろう。
だったら今すぐ私を解放しろ。それが最もお互いに良策だ。 Bro, we're not doing a negotiation here. 俺は組に戻りたいわけでも、偉人さんに味方してるわけでもね。は？うちの店長を殺したやつを追っかけてただけだ。そもそもマブチやあんたらの計画なんて俺は全く知りやしなかった。 We're just here to make sure that he gets justice for that. Actually, all of them kind of are.頭のいいあんたならわかるよな。俺らがここまで動いてきた理由ってのは、鼻から損得感情じゃねえ。強いて言や、売られた喧嘩を買ったことがきっかけだ。そして、先に喧嘩売ってきたな。そっちなんだぜ、小笠原。簡単にはいかなかったな。次からはもっと慎重に言葉を選ぶんだな。 You know, so Bleach Japan was just stepping stone to the governor's seat. How long was he planning all of this? Again, I still think it's from 19 years ago before he got arrested. But you know, it's interesting that he was like, oh, don't you want to get back into the Arakawa family? I can make it happen. I know Ichi does want to get back into it, but I think he doesn't want to get back in by somebody offering it to him. He wants to know why Arakawa didn't, like, you know, meet him at the police station. Why did he shoot him?Why did he ignore him at the gravesite? You know, like all these things. But I think he wants to figure that out for himself. He doesn't want a handout. And this dumbass on the ground thinks he can give that to him. But they're forgetting that the whole reason why they're getting involved with the Injin 3 is just because they killed their boss. All of them are involved, including Namba, even though I know the real reason is because of his brother. But it's because they killed his boss. So that's why.And I think a lot of people forget that because we get caught up in, like, yo, like, we gotta find out what happened to Arakawa. But I know Ichi will figure it out later. But it's good that he's not bowing down to this guy. He still has control of the situation, which I like about Ichi because he's very honest too, right? If he says that, yes, he's looking for answers for his boss, then that's generally what it is. He doesn't really, like, lie about these situations, you know?Did he just shove that in his pocket? Damn, how long are we gonna interrogate this guy? その後、あんたと若は組織の全国展開を見届けると、あの人は次のステップに移った。メディアへの積極的な露出の働きかけだ。そしてそれも狙いは的中。精力的に活動するブリーチジャパンの設立者としていろんな取材が殺到した。テレビコメンテーターにもなり、世間の評判は上々だった。笑顔の時のあの人は爽やかで、カメラ映りがとてもいいからな。若の笑顔が爽やかって、テレビ映りってそんなに大事なもんか。テレビは全部マニファクチャー。大事なもんじゃない。発する言葉も大事だが、誰が言っているのか。That is true. その顔つきはどうなのか。それが全てと言ってもいい。で、それから、いよいよ。ああ、そして2010年、参院選で初出馬した。その時政治にかける決意を表明し、ブリーチジャパンを脱退。表向きの話ではあるがね。だろうな。だって今も、あんたはあの人の言いなりだもんな。続き話してくれ。参院選では民事党の推薦も受けて初当選、楽勝だった。そして2年前には都知事選へ立候補した。その時も楽勝だったんだろう。楽勝か。え？違うのか。知名度、好感度、共にあの人は飛び抜けていたし、資金に困ることもなかった。さらに、荒川組が対立候補たちの弱みを探り出してくれていた。どう転んでも負けがないように、あらゆる手が打たれていた選挙だった。楽勝どころか、パーフェクト、完全勝利だった。
その勢いのまま知事就任からわずか半年後に例のカムロ町産経作戦で東条会を駆逐し、世間はその手腕を絶賛した、うん、まあそれも荒川組から知事に東条会の内情が筒抜けだったおかげでできたことだけど、その時の様子がこれだな。ああ、この極道を一掃した戦火が青木知事の人気を不動のものにしたんだ。極道を一掃って、結局すぐ近江連合の連中に取って代わっただけだぜ。確かに東条会の消えたカムロ町にはすぐに荒川真澄が近江の極道を引き込んだ。そしてその見返りが若頭代行の地位だったんだろう。でもそのことに世間は文句を言わなかった。近江は派手な戦争をしてカムロ町に進出したわけじゃない。東条会が一掃されて、そこからしばらくして穏便にことを進めていた。 Because there's no resistance against Omi coming into Kamurocho, so 東条会がいなくなったとしても、チンピラくらいどの町にもいるもんだ。それが近江なのか誰なのか、世間は興味。 That's true. Remember when we were talking to the bar lady, and she's like, I don't really care about this stuff. I don't pay attention to it. 荒川親子は手を取り合って成り上がった。親父は若頭代行に、そして知事も日本最大の組織近江連合という後ろ盾を得た。でもよ、ちょっと待てや。What? 世間はどうであれ、警察はさすがに気づくだろう。その時警視庁は何も言わなかったのか、近江連合の東京進出に。ああ、警視庁はそれを黙認せざるを得なかった。そういう事情があってね。事情？東条会が消えてた瞬間からすぐにダイモンを持たないギャングがいくつも現れるようになった。彼らは少人数で思い思いの犯罪を起こすだけの連中だよ。秩序も横のつながりもなく、警察にしてみれば情報を手に入れづらい。カムロ町の検挙率は目に見えて下がり始めた。しかし近江連合が町の裏社会を牛耳ったなら、何かあっても知事や荒川組を通して話し合いができる。警視庁が手っ取り早く荒れかけた治安を取り戻すのに近江は有用だった。皮肉なもんだよ、ヤクザを消した後に必要なのがヤクザだったとはね。なるほど。おまけに警視総監は荒川組から賄賂を受け取ってる。そうだろ？Oh God. つまりそのズブズブの関係を取り持ってやった張本人が都知事だったわけだろ。カムロ町も警察、知事、ヤクザががっちり三すくみとなりゃ、偉人さんのことを笑っちゃいらんねえな。あんたは何だ、何が言いたい。警視総監の堀之内は近江に町を牛耳らせて賄賂まで取ってるはずだ。そんなことまでは知らない。とぼけるな。東条会が消えた後、カムロ町に近江連合が来て、それをよしと警察が認めたってことは、そのトップだってそれを認めたってことだ。ただでそれを認めるか。堀之内はそんな人間じゃねえ。絶対にメリットがあったはずだ。何を証拠にそんなこと。だからその証拠を聞いてるんだ。何かその証拠はねえのか。あるだろう。あ、ないよ。あったとしても私が知るわけない。私は知事の。So then we have to ask Masato, would he have it then? 足立さん、落ち着けよ。So now the young master's at the top as governor. What's his plan from here on out? なんで都知事の若が今偉人町にまで手を伸ばしてきてんだ。それも若の意思なのか。ああ、ただ狙いは偉人町というより荻窪豊だ。荻窪？都知事選で圧勝し、メディア活動も高く評価されて以来、青木亮の影響力は内閣でさえ無視できないところまで来ていた。しかし民事党の重鎮、幹事長の荻窪豊だけは動じなかった。
さすがの貫禄だね。でも狙うにもあんたらには手強すぎる相手じゃねえの？ああ、普通に考えたら手も足も出ない相手だ。でも知事はすぐ荻窪の正体に気づいたそうだよ。荻窪は裏社会の力を飼いならしているということにね。証拠でも掴んだろ？いや、でもあの人には確信があった。なぜなら知事も同じやり方でのし上がってきた人間だ。同じ匂いを持つ人間に出会えば瞬時に見抜くものさ。荻窪を潰せばその後釜に座れるのは自分だけ。他に邪魔する者はいない。はあ、でもそう簡単に行くか？知事の行動は十分に賞賛があってのこと。だからこそわざわざ偉人町に目を向け始めたんだ。偉人町には荻窪と裏社会のつながりを暴くネタが必ずあると睨んだんだよ。なぜなら同じ穴のムジナだから。てか品のない言い方だが。Yeah, that's really crude. その計画の実行のために偉人町のブリーチジャパンにあんたが送り込まれただな。そしてまずはハンピン・リューマンのマブチを取り込んだ。ひょっとして自分らには近江の後ろ盾があって、協力すれば近江でいい肩書きを約束してやるなんてマブチにちらつかせたりしたのだな。マブチは以前から偉人町を3つに分け合うことに不満を持っていた。その上マブチはハンピン・リューマンのナンバー2。That explains why he's so quick to overthrow Zhao or like not listen to him. いい人間に目をつけたもんだね。Yeah. そのマブチにあんたはうちの店長を殺させた。自殺に見せかけて。あの殺しが偉人さん同士を疑心暗鬼にさせる火種になった。あれを言い出したのは誰だ？マブチだよ。肉の壁を熟知してこその案だ。だがさすがに私も殺しには賛成しかねた。でも実際に店長は殺された。だとしたらあんたは賛成しなくとも誰かは賛成したんじゃねえのか？そうだろう。いえ、賛成したのはあんたのボス青木亮だろ。ああ、ある日知事にマブチの計画を報告した。リスクの大きい話だけに私はあらかじめ別の計画も考えておいた。でも知事の判断は Yeah, that if he didn't see anything wrong with it, I think it's just because of his lifestyle. 荻窪を出し抜くには大きなリスクもやむなしと。ただし Also because like he's the owner of like a soap land, right? So nobody would really see it as like a big deal. そうやって肉の壁に入った亀裂を誰かさんが広げていった。俺のせいだと。気を悪くするな。お前でなくとも亀裂を見た誰かがいずれは動き、混乱は起きていた。Yeah. そしてマブチはその様子にあれこれ難癖つけて、結果的には清流会を必ず抗争に引き込む気だった。It didn't have to be Ichi and the guys, like, and ladies. It just had to be someone who would, like, investigate. 偉人さんを何十年も支えてきたという偽札事業が現れた。予想は的中したんだ。予想は的中？カッコつけてんじゃねえ。結果的に見つけただけだろ。そうだな。その情報を持ち込んでくれたのは君のお友達だったな。難波さんのおかげで偽札のこともその心臓部の位置も我々はつかむことができた。今日近江連合を大動員できたのもその情報があってこそだった。ぜひお礼が言いたい。彼は今どこかな？ Okay. 調子に乗るな。Bitch, this ain't time to acting all smug. You're the one on the ground right now. はいはい。ソイ、
この後はどうなる？偽札事業を潰された以上、もはや荻窪豊に特別な力はない。その時点で青木亮の目的は達成されたはずだ。今後偉人町がどうなるかは奴の出方次第だ。コミジュルの女王ともあろうものが。 Why is this man still talking? Can you put the tape over his mouth? この町もカムロ町と同じ運命さ。なんだと？ここも時期近江連合に牛耳られる。もう彼らを止める肉の壁はないんだからな。そうだろう。What? What's happening now? ヤクザだ。こっちに向かってきてる。こっちの場所がバレたのか。We're out in the open, Ichi. We're not exactly hiding. 奴らの数は。見かけたら5人くらいだけどよ。Great. 連絡取り合ってるようだったぜ。応援寄ってんのかも。その情報、もう少し早く欲しかったですね。Are you gonna help me? Junki, or is he just gonna stand there? Is it the Kansai guy? Okay. Oh no! Sonjo! Harui na. Omaera o kakushi kire nakute. Sonna.謝るのはこっちです。 Now you're beating up old homeless men. Okay. You guys think you're so hard. Oh my god. 私はここだ。早く助けてくれ。小笠原さん、この手柄。Someone put tape over this bitch's mouth. My god. 分かった。分かったから早く。沢城の頭？よっしゃ。張り切っていくぜ。Wait, was that the captain we met or not the other ones that we haven't met yet? I don't know. There's two we haven't met. Oh my god! Okay, Let's take care of Mr. Kansai over there. He's gonna be a problem. There we go. Start taking care of the fools over here. Okay, that guy's distracted. That's good. Woo! I did it! Wow! I actually did it. Yeah, I got 2-for-1 in that one.Oh my god! Okay, this bitch, huh? Okay, perfect.That guy's completely distracted. Now we just gotta take care of you, sir. I wonder if I can knock this guy out. His health bar is pretty low. Oh, yeah, I can. Oh, shit!Oh, he darted all of that, huh? She's gotta heal herself. Healing vibration. It's just a back massager. I don't know what you guys are talking about. Okay.
ねんなよ。見てなさい。舐めるとOh, he's charmed! Perfect! There we go. That was so bad! Hey, level up! Finally! I think war is still coming though, Ichi. Don't celebrate just yet. いいえ、あいにくですが、してやられました。え？どういうこと？小笠原を。Are you fucking serious? Were you guys not watching them? え？ジョンギ、what the hell? どうやら痛み分けだね。Oh my god. いいさ、やつに聞きたいことはあらかた聞けたい。本当にすみませんでした。村長俺らは住むなと言われてるところに勝手に住んでるんだ。何されたって文句言えたぎりじゃない。でもはい、今度人をさらうときは俺の目の届かないI agree. Why did we bring him here? This is like out in the open. そんなのもう二度としませんよ多分Probably星野から電話だ。清流会の、oh. 会長から。この番号にかけてきたのは初めてだ。またトラブルの予感がするな。そうか。いや、コミジュルのシステムはほとんど燃やしたんだね。ああ、だから私も同じ。異人町で今何が起きているのか知りません。いや、清流会も下の連中が荒れてたんだったよな。そうだ、戸塚はそんな風に言ってた。復旧の見込み？システムがどの程度焼け残っているかによる。戻ってみなければわからないな。でもどの道今すぐには無理だね。うん、わかった。会長、なんだって？清流会はなんとか下の反発を抑え込んだらしい。若頭の高部が収めた。That's good. あの頭、無事だったんだな。If he's on the chairman's side, then the Seiryu clan should be safe for now.電話ってそれだけか？いや、ハンピン・リューマンで問題が発生した。Oh god, why? Zou did say he had a problem on the phone. Yeah, and then he hung up on us. ちょっと連絡が？生きてるか死んでるかもわからない。それでコミジュの監視システムが使えないかってことだった。I'm sure he's fine, right? He can take care of himself. 焼けちまって動かせないだろう。その通りだ。蝶は俺らにコミジュを手助けしてくれって電話をよこした。その時あいつはハンピン・リューマンもクーデターが起きてるって言ってたんだ。With Mabuchi, right? No, not Mabuchi. Is it Mabuchi? I can't remember. Yeah, it is.やるしかねえな。だろ、孫子さんよ。やるしかって何をだ。蝶はよ、自分が危ねって時にコミジュルの方を心配してやがったんだ。ハンピン・リューマンじゃなくコミジュルに加勢してくれって言ってたんだ。 That is true. He could have easily said come help me instead of them. あんたら黙ってていいのかよ。確かに異人さんがオウムに乗っ取られたくねえって言うなら、ああいう男は失っちゃいけねえ。俺はそう思う。 That makes me think that Zoe's not like a terrible person. 本気でこれから超のところに行くつもりか。 You know? もちろん本気でしょ。おうよ。 Ichi can't turn down to helping people. クーデター真っ最中の組織のトップを助けようなんて正気じゃねえぞ。Yeah, well, this entire game has been ridiculous. かもな。足立さんは反対か？誰が反対なんて言った。俺ももうちょいで堀之内を追い込めるとこまで来てんだ。そうよ。私たちみんな、スタートはどうであれ、
自分らが求めてた真実にどんどん近づいてる。 It's true. They're all connected. だよな。でもそれもこれもみんな関わってきてくれた仲間のおかげだ。孫久よ、俺はあんたたちも Wait, what? 今は仲間だって思ってるぜ。カスカ。Wait, what? できればさ、ぜひコミジュルさんにも一緒に本気になってもらえてんだ。 We're inviting her to the party? どうかな。わかった。そうこなくちゃ。ま、助けが欲しいかくらい蝶に聞きに行ってやろうぜ。で、おせっかいだって言われりゃほっときゃいい。いいよ、ナンバー一番。もうそんな奴らほっとけよ。ナンバー、今弟に会いに行ってたんだ。孫悲が言ってた通り。 I kind of wish we got to saw that. さっき解放もされた。そっか、よかった。本当によかったじゃねえか。うん、なんだよ、もっと喜ばねえのかよ。それよりお前に言いたいことがある。なんだよ、改まって。一番、偉人町はもうなるようにしかならねえ。ほっとけ。え、だいたい偉人さんがどうなろうとお前には知ったこっちゃねえだろ。なんだってお前がそこまでやんだ。こんな町早いとこ出りゃいいだろ。なんでこれ以上面倒にわざわざ首突っ込む必要があるんだよ。心配してくれてんのか。お前の人よし加減に呆れてんだ。そんなんだから俺みてえのにまで利用されちまうんだ。利用される？そんな風に思っちゃいねえよ。Yes, true. You didn't exactly play us. Like, it's not like he was having this like mastermind plan. You know what I mean? そのために俺は野々宮を殺した連中とも手を握ったんだぞ。あんなひでえ連中とだぞ。でも、それはよ。でもじゃねえよ。俺の手はすっかり汚れちまったよ。手だけじゃねえ、身も心も腐っちまった気がするんだ。それもこれもクソみたいなこの町のおかげでな。俺はもうこんなとこうんざりなんだよ。ナンバー、このままここにいて人の頼みばっか聞いてたらろくなことにならねえ。今の俺と同じ気持ちにお前もいつかきっとなる。そんなの嫌だろ。なあ一番、まず自分の人生を先に考えろ。18年も無所にいたんだからよ。これ以上他人の面倒に巻き込まれることねえって。巻き込まれるのは俺だけじゃねえ、この町の連中もだ。え、もともとは青木亮と荻窪って二人の権力争いがこの町を飲み込んじまうように飛び火して全ての騒動が起きてんだ。俺はその騒動の中の一人でしかねえ。しかも他人事じゃねえんだよ。俺は青木亮とは同じ親父を持つ仲だ。向こうは認めねえだろうが、俺は若と兄弟みたいなもんだと思ってきた。だからよ、あの人がこの騒ぎに関わってると知った以上、もう他人事みたいな顔はできねえんだよ。そうかよ。まさかそこまでとはな。お人よしってか？お互い様だよ。だって俺のためにさっきの言葉。いや、even Namba saying all this stuff, he is genuinely trying to make sure Ichi's okay. やめてくれ。俺は仲間なんかじゃねえよ。Namba, don't be like that. 俺は気づいたんだ。俺らはやっぱ同じもん同士の仲間だよ。どこが？Namba も俺も足立さんもさっちゃんもみんな本当のことを知りたくて、その気持ちに素直に生きてる人間なんだ。この嘘だらけの世の中に流されないで本当のことを知りたい、そういう人間の集まりなんだなって思うんだよ。だろ？もういいよ、そういうのは。じゃあ俺は行くぜ。そっか。 Someone leaving? でもさよならは言わねえぜ。またどっかで会えるはずだしさ。それに呼んでくれたら俺らもすぐ駆けつけるし。一番はそう思うよ。Oh my goodness! And there goes Namba. まあ仕方ねえよ。あいつの気持ちもわからんじゃねえ。
よし、じゃあ一丁行くか。分かってる。孫妃、お言葉ですが、できればとどまっていただけないでしょうか。どういうことだ。今コミジュルでは皆不安にしています。孫妃にはぜひ皆のもとにいていただきたいと存じます。うん、何卒ご理解いただきたく。ね、まあいいってことよ。確かに加勢を頼んだけど、そっちもそっちで大変だもんな。気にすんな。そうはいかん。春日よ、悪いが私は Damn, I want to see her fight! What the hell? その代わりに半巡儀を残していく。いつでもお前たちと連絡がつくように。マジで？ Hey, you know what? OK. なんなりとお申し付けくださいませ。 Really now? YesSo we got Jungi on our party. Nice. You know, I don't really have any like qualms with him, but now I'm just kind of curious how his dynamic is gonna fit in with the party, because like when we were fighting him, it's like his emotions were like deadpan. You know what I mean? Chou が春日たちをよこしてくれたおかげで、我々は荻窪に義理を果たせた。我々もお前たちにできる限りのことをする。役に立つ男だぞ、ハンジュンギ。I'm sure he has like guns in his coat, right? 知ってるよ。Damn, I kind of wanted Song Hee on our team, but it's alright. Kasuga-san, from what the Gomi Jill can tell, Zoe was last seen in his restaurant. そうか。You mean quite Quinjing? Oh my god, I don't know how to say that. Hopefully he's still alive. Hopefully.Oh, Itty just appeared out of nowhere. How do I change party members? No, there's nothing wrong with Itty. I just want to use Jungi because we just got him, you know what I mean? Wait, what is his job? He's a hitman. Okay, that makes sense. I gotta give him some gear though.Because he doesn't have anything. I'll give him a chainmail and give him these work gloves too. Dang, so he's really fighting with some brass knuckles? I need to get him a new weapon. Sir, you need something different. Okay, wait. Before we continue, I need to like go to like, can I go to like the Love Magic store? I don't know. We just gotta take him somewhere so that he can get new weapons.Yo, I like the music right now. Do you guys hear that? The soundtrack has been really, like, top notch, I gotta say. Oh, let's see Jungi in action. Hey, fight me. I wanna see him in action. Head trauma, combo beat, banshee, bayonet. What the hell? And then he has his guns too. Okay, let me try his head trauma thing first.Oh my god! Ow! Oh my goodness. Hey, I'm glad that he's level 28, but that means I gotta catch up with Jimmy. Okay, let's try another one. Stun gun? He has a stun gun? Just おとなしくしてて。Oh my god. Hey, that's useful. So, yeah, he's got different types of attacks, which is really great. You know, I'm kind of curious, what kind of jobs can Jungi have aside from Hitman? I think I'll just keep it for now when we go to Zoe's restaurant.But I'm curious about like what's his job. Bodyguard. his outfit from Yakuza 6. Breaker. He can be enforcer, foreman, musician, and chef. Or fortune teller. What the hell? What's his other outfit? Okay, I'm putting that on him. I don't care. He's got his outfit back. Dude.
so iconic. He was a hostess in another life, right? I still don't understand his storyline, but I think they're gonna explain how he's still alive after six in his personal like quest. So maybe I should go to Kashiwagi's bar and see if I can talk with him. Because I'm still curious about that. Like, how is he still alive? I don't understand. And then, Songi was saying, like, oh, he was a stand-in. A stand-in for, a body double. Okay, I can get Jungi lightning bandages. So it's like he'll wrap it, he's wrapping his arms in barbed wire pretty much. But he'll get some lightning attacks. Which I think kind of works because he already has lightning attack, so I'm gonna get this for him. I'm gonna craft it. Because at least he can have like a better weapon than his like brass knuckles, because they're not really doing that much damage. So I just want to make sure this man has everything prepared before we go get Zhao. Alright, perfect. Can I strengthen that though? I don't think so. Ooh. I still gotta like level up I can level up this though. I'm still gonna be using flaming lumber. Is that bad that I keep using it? Ah, screw it. We'll just make it higher. Make it for each user that has a higher attack. But I still gotta donate money to her workshop so she can like craft more things for us. That's something I still need to do. Okay, we got flaming lumber too. Ooh, we got a part-time hero. Near Survive Bar? Hell yeah. I need money too. It's so hard to get money in this game because everything is so expensive here. So we're just gonna fight. Anyway, I can also use Jungi's like attack, so this is good. I like to know him. Look at his outfit! Doesn't he look good? Look at him! Hell yeah! Okay. Oh my god, that one guy's really... Jesus. Alright, I'm gonna try his like stronger attacks because I'm very curious what they look like. I'll do that this time. Oh, the... Ooh. Huh. Interesting. Okay, that guy's charmed. Perfect. So we just gotta get with this guy. Now, Dachi, I want you to... I just throw this guy. We did take some damage from that though. Ow! Okay, I want to see what his other attacks are. What's Banshee Bayonet? What is that? Wait, what? He disappeared! I guess that is the Gomi Jewel's attack, right? They do disappear when you fight them. That's actually kind of funny. Ow! Oh, you gotta heal yourself. Oh no, hang on. Do I have something that I can just like eat? Ooh, I almost missed it. Okay, I'm gonna slap him with some yen bills. I still like that attack, it's so stupid. How much money did I get? Hey. Alright. Perfect. Anyway, let's go back to Survive Bar. Oh my god, this made me think. Jungi can do karaoke, right? Oh, hell yeah, I'm excited. I'm so excited. He has to sing, right? Okay, I know we're in the middle of like a rescue, but we gotta do this. Wait, where is... Oh, Psycho's over there. We gotta do this though. Yes. We're in the middle of a crisis, but we gotta sing karaoke. Oh, he can't sing yet. I'm disappointed. Oh, I'm disappointed. Does Jungi not have a karaoke song? What the hell? I got so excited. Maybe not yet. Maybe later.
Okay, guys, I think I'm gonna stop the episode right here since I kind of want to grind a little bit, especially Saiko because she's level 25. But it's nice that we have Jungi in our party. It is kind of weird because we were fighting with him like a couple of like episodes ago, but I don't think he's like inherently bad because like the way that he operates, it just seems like he does whatever he's told because of the Gomi Jewel. But I wonder how he's gonna react with like the party, like how are they gonna work dynamically. I know Saiko has a crush on him, but I think Ichi really likes Jungi, and it seems like even looking here now at the bar, Adachi's having a nice talk with him, so he might get along with everyone. It just sucks that Nanba isn't around. I don't know if he's gonna come back or not. Kinda hope he does. Maybe he just needs time before he can realize that these are his friends and they want to help. They don't mean any harm. I think it's just a lot for him to take in, you know? But we're gonna see what happens when we go to Zoe at his restaurant. Hopefully we can save him and hopefully he's okay. I don't think he's dead because he gives off the vibe that he's some kind of character that can take care of himself. Kind of like a Majima kind of way. So I'm not really worried about him if he's hurt or anything like that. I'm sure he's fine. But if you guys enjoyed this episode of Yakuza 7, remember to leave a like, let me know in the comments what you think, and be sure to subscribe and hit the bell button for more episodes. Thank you guys so much for watching, and I'll see you all in the next one. Bye!